Երուսաղէմ, Երուսաղէմ, եթէ մոռանամ քեզ, թող իմ աջ ձեռքս մոռնայ իր կարողութիւնը։ Եթէ չյիշեմ քեզ եւ իմ բոլոր հաճոյքներիս առաջ չգովերգեմ քեզ, թող իմ լեզուս, քիմքս կպչի։ Ազգերու պատմութեան մէջ, սիրելիներ, չկայ աւելի զօրաւոր երդում մը, որ փրկարար կատարած է ազգի մը համար, 2500 տարի դժբախտ ազգի մը, այդ բոլոր պատմութեան ելեւէջներուն ուժ տուած է, իմաստութիւն տուած է, տեսիլք դրած է անոնց առջեւ։ Զարմանալի է իրապէս այս մի քանի նախադասութիւն, այսքան մեծ փրկարար դեր կատարած է հրեայ ժողովուրդը։ Եկէք խօսինք քիչ մը, ինչպէս փրկարար դեր կատարեց այս երդումը։ Ուրեմն, 136-րդ Սաղմոսը, որ Երեմիա մարգարէին կը վերագրուի, Բաբելոնի աքսորի մէջ գրուած է։ Ազգ մը կորսնցուցած է իր երկիրը, իր բոլոր քաղաքները, ժողովուրդը սրէ անցուած, մնացորդացը գերեվարուած եւ աքսորի տարուած, Բաբելոնի կայսրութեան ամէն անկիւններ, եւ հոնտեղ կորսնցուցած են իրենց բոլոր սրբութիւնները, Երուսաղէմը, տաճարը, տաճարի մէջ եղած սրբութիւնները, ուխտի տապանակը, ամէն ինչ կորսուած է։ Եւ այդ տխրութեան մէջ էին հրեաները, հրեաներու առաջնորդները կը մտածէին եւ կ'ըսէին, որ կորսնցուցինք ամէն ինչ։ Բայց Աստուած ներշնչեց իրենց, իրենց առաջնորդները, եւ ըսաւ անոնց, որ Երուսաղէմը կորսուած չէ, տեղ մը կը մնայ անիկա։ Անդպչելի, անձեռնմխելի, նոյնիսկ ձեր իմացած Երուսաղէմէն աւելի զօրաւոր կերպով, տաճարը կը մնայ, ձեր սուրբ երկիրը կը մնայ։ Այդ ձեր յիշողութիւնն է, ձեր յիշողութեան եւ հոգիին մէջ, երբ որ կը յիշէք անիկա, եւ այդ յիշողութիւնը միշտ թարմ կը պահէք, այն ատեն դուք կ'ունենաք Երուսաղէմը, տաճարը, վերստին ձեր երկիրը։ Ուրեմն, գերութեան մէջ հրեայ առաջնորդները երդումով կապեցին իրենց ժողովուրդը այս երդումով։ Եւ իրենք հրախճան չունէին նախ եւ առաջ Երուսաղէմը չյիշել։ Իրենց բոլոր երգերէն առաջ Երուսաղէմի երգը կ'երգէին։ Եւ ի վերջոյ 70 տարի յետոյ իրենք վերադարձան Երուսաղէմ։ Այն հրեաները, որ երբեք չէին տեսած Երուսաղէմը, երբեք չէին տեսած տաճարը, անոնք վերակերտեցին։ Մէկ կողմէն շինարարութիւն, միւս կողմէն պայքար կը մղէին եւ յաջողեցան։ Երկրորդ տաճարը աւելի փառաւոր եղաւ առաջինէն, որովհետեւ Տէրը ինքը այցելեց այդ տաճարը, ինչպէս Միքայէլ մարգարէն կ'ըսէ։ Եւ հոն պատահեցաւ աշխարհի ամենէն կարեւոր դէպքը Աւագ շաբաթի ընթացքին։ Տէր Յիսուս Քրիստոս հոն խաչուեցաւ, թաղուեցաւ, յարութիւն առաւ, երկինք համբարձաւ։ Եւ այս ժողովուրդը կը սիրէր տաճարը, Երուսաղէմը, բայց եւ այնպէս սխալներ գործեցին։ 66 թուականին ապստամբեցան հռոմէացիներու դէմ եւ 4 տարի տեւած պատերազմէն յետոյ իրենք կրկին կորսնցուցին իրենց երկիրը։ 1 միլիոնի չափ հրեայ սրէ անցուցին։ Մնացեալները ոչ թէ մէկ քաղաք, այլ ամբողջ հռոմէական կայսրութեան տարածքին ցրուեցին։ 100 տարի հրեաները ոտք չէին կրնար կոխել Երուսաղէմ։ Ուրեմն, այս վիճակին մէջ, կրկին այս Սաղմոսը փրկիչը դարձաւ այս ազգին։ Ուրեմն, իրենք երբ որ կը հաւաքուէին, խրախճանքներ կ'ընէին եւ առաջին բաժակը կը վերցնէին գալիք տարի Երուսաղէմում։ 100 տարի, 200, 500, 1000, 1500, 1900 տարի առանց Երուսաղէմի ունենալու, իրենք ըսին գալիք տարի Երուսաղէմի։ Ուրեմն, 1967-ին Երուսաղէմը ձեռք առնեց։ Ուրեմն, հիմա այդ Երուսաղէմը կ'ուզեմ բարձրացնել, որպէս աշխարհի մայրաքաղաք, եւ կը պատրաստեն անիկա վերջին օրերուն համար։ Ուրեմն, սիրելիներ, մենք, որ Աստուածաշունչին հետեւած ժողովուրդն ենք, այս պէտք է պատմենք ձեզի, որպէսզի հասկնանք, թէ մենք կաթողիկէ Սուրբ Էջմիածնի տօնին ինչ կը տօնենք եւ ինչու համար կարեւոր է Սուրբ Էջմիածինը մեզի համար եւ ինչ է։ Այսինքն, երբ որ Երուսաղէմը այսքան մենք կը մեծարենք, Երեմիա մարգարէն կռապաշտ էր, անոր քարերն էին կարեւորը, կամ տաճարն էր կարեւորը։ Չէ, որովհետեւ Աստուած մարդկութեան մէջ գործ կը կատարէ, անպայման կը մարմնանայ իր գործերը, տեղի եւ ժամանակին մէջ կը մտնէ։ Հետեւաբար, այն գործերը նիւթական յիշատակներու հետ միասին կ'ապրին։ Հետեւաբար, Երուսաղէմը միայն քար չէ, Սուրբ Էջմիածինն ալ միայն տաճար չէ մեզի համար, այլ իտէալ մը է։ Եւ մեր ազգը միացնող ամենէն զօրաւոր տարրերէն մէկն է։ Իտէալ մըն է, ուխտ մըն է եւ նաեւ տեսիլք մըն է մեզի համար։ Երբ որ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին տրուեցաւ Էջմիածնի տեսիլքը, լուսեղէն գիծերով, մենք բոլորս պէտք է այդ տեսիլքը ունենանք միշտ։ Եւ մեր ազգն ալ աստուածաշնչեան իմաստութեամբ շատ դասեր քաղեր է այդ գիրքէն։ Ինչպէս Վարդանանց պատերազմը Մակաբայոց գիրքէն ներշնչուելով յառաջ տարած է մեր ազգը, հետեւաբար Երուսաղէմի հանդէպ հրեաներու ունեցած այս բծախնդրութիւնը, գուրգուրանքը նաեւ ընդօրինակած է իր սրբութիւններու վերաբերեալ։ Մեզի համար այս տարածքը Վաղարշապատը դարձած է Սուրբ Էջմիածին։ Մենք չդարձուցինք, Աստուած ըրաւ անիկա մեզի համար։ Մենք մեր միտքէն չստեղծեցինք, Աստուած տուաւ մեզի Աւագ Շաբաթ մը, հայկական Աւագ Շաբաթ մը, որ Հռիփսիմեանց կոյսերու նահատակութեամբ կը սկսի եւ կը հասնի ամբողջ շաբաթը Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի ելն իր տեսիլքէն, հայոց պետականութեան քրիստոնէացման դէպքէն եւ ի վերջոյ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի այս տեսիլքէն։ Ուրեմն այս Աւագ Շաբաթն է մեր, որ մեր ազգի պատմութեան անմոռանալի հետքեր թողած է։ Եւ մեր նախնիները, մեր իմաստուն հայրապետները սորված են այդ գաղտնիքը եւ ամենէն վեր բարձրացուցած են Էջմիածինը, անոր խորհուրդը, Մայր Աթոռը, եւ երբ որ չէ արտօնած պատմութիւնը մեզի Էջմիածինը ունենալ, տաճարը ունենալ, գաղթած ենք, աթոռն ալ առեր ենք, միասին տարեր ենք։ Դիւինէն սկսեալ Անի, ինը քաղաքներ եկեր է, 1000 տարի պտտեր է այս Սուրբ Էջմիածինը, առանց իր վայրը գտնուելու։ Եւ 1441-ին Սիսէն վերստին փոխադրուած է իր բնական տեղը։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ 1000 տարի մեր ազգը այն ցաւը եւ տառապանքը ունէր։ Այո, աթոռը կը շրջի, այո, եկեղեցին շիտակ է, որ հաւատացեալներու տունն է, բայց Աստուած մարմնացուց իր իտէալը Սուրբ Էջմիածնի տաճարին մէջ։ Հետեւաբար, առանց անոր հայը անհանգիստ է։ Եւ նայեցէք, մեր պապերը տարբեր երկիրներու մէջ, տարածուած, իրենց լեզուն յաճախ մոռցած, իրենց բարքերը չգիտցող, երբեմն եկեղեցի յաճախելու մէջ ծուլացող։ Ուրեմն ստիպուած ենք մենք մեր սրբութիւնները միշտ վառ պահել մեր ժողովուրդի յիշողութեան մէջ։ Պէտք է միացնող գիծեր ունենանք։ Մենք պէտք ունինք Էջմիածնին։ Մենք պէտք ունինք այդ կապերուն եւ բոլոր այդ սփռուած գիծերը, թելերը գան եւ այս վայրին մէջ, Մայր Աթոռին մէջ եւ սրբութիւն եւ մեր մեծագոյն ուխտատեղի Մայր Տաճարին մէջ պէտք է միանան քաջասերունդին քով։ Շիտակ է, որ մենք բոլոր եպիսկոպոսները կրնան մեռոն օրհնել, ինչպէս միւս եկեղեցիները անում են։ Մերինները ըսեր են, որ չըլլար այսպէս, պէտք է մէկտեղ մենք օրհնենք մէկով։ Հայրապետի օրհնութեամբ, Գրիգոր Լուսաւորիչի աջի զօրութեամբ, միասնաբար տօնելով մէկտեղ պէտք է օրհնենք եւ յետոյ անիկա սփռուի բոլոր անկիւնները, ուր որ հայ կայ, եւ հոնտեղէն այդ օրհնութիւնը բաշխուի։ Երեք եպիսկոպոս քով քովի կու գան, չորրորդ եպիսկոպոսը կրնան ըսել։ Կանոնական որեւէ խնդիր չկայ, բայց մերինները ըսեր են, գաղտնից պիտի չըլլայ այդպէս։ Գոնէ եկեղեցւոյ պետերը, առաջնորդները թող գան Էջմիածնի խորհուրդը ճաշակեն, անոր հետ հոն ուխտ կատարեն, հոնտեղէն ստանան Գրիգոր Լուսաւորիչի օրհնութիւնը եւ անկէ յետոյ երթան իրենց թեմերուն առաջնորդելու։ Նայեցէք, ասոնք իմաստութիւններ են, որ մենք չստեղծեցինք։ Փառք Աստուծոյ, մեր պապերը մտածած են եւ այս բոլորը մեզի համար կատարած են։ Եւ հիմա մեզի կ'իյնան այդ սրբութիւնները փայփայել, մեծարել, գովերգել։ Եւ մենք այդ կ'ընենք, մենք Էջմիածնի պատկերները, արձանիկները ունինք մեր տուներուն, մենք Հայրապետի պատկերը ունինք ամենէն բարձր տեղ մեր սրահներուն, եւ մենք տարուան մի քանի անգամներ հայրապետական մաղթանք կը կատարենք, ինչպէս որ այսօր բոլոր հայ առաքելական եկեղեցիները այս տօնի առթիւ հայրապետական մաղթանք պիտի կատարեն եւ պիտի աղօթեն Մայր Աթոռի անսասանութեան համար։ Մենք, սիրելիներ, ստիպուած ենք, ազգ ունենք, որ դատուելու, ցրուելու շատ պատրաստ ենք։ Երբեմն կեանքը կը ստիպէ մեզ։ Ուրեմն մենք ստիպուած ենք այդ սրբութիւնները մեր սիրտին մէջ, մեր ուղեղին մէջ հաստատել բոլոր ազգերուն համար, բոլոր մեր ազգակիցներուն համար։ Այս է պատճառը, որ մեր եկեղեցականները դպրոցներուն հայոց եկեղեցւոյ պատմութեան դասերը կ'ուզեն որ շարունակեն, որովհետեւ անիկա իմաստութիւն մըն է, որ բոլոր աշակերտները հաւատան կամ չհաւատան, լաւ սորվին կամ չսորվին, այդ դասագիրքերը ունենան։ Անոնց նկարներուն մէջ մեր վանքերու նկարները տեսնեն, եկեղեցիներու նկարները տեսնեն, տեսնեն իրենց տօները, իմանան, սորվին թէ Աստուած ինչ կատարած է այս ազգին մէջ։ Մենք անոր համար հակառակ ենք աղանդաւորներուն, որովհետեւ իրենք կ'առնեն Սուրբ Գիրքը եւ քրիստոնէութեան առաջին դարէն վերստին կը կարդան այդ գիրքը։ Կարծես թէ Աստուած Սուրբ Հոգին 1900 տարի աշխարհի վրայ ոչ մէկ բան չէ կատարած, հիմա իրենց քարոզութեամբ նոր բան մը կ'ընեն։ Ասիկա Սուրբ Հոգիի հայհոյութիւն է։ Ի՞նչպէս կրնայ ըլլալ։ Հայաստանի մէջ 1900 տարի Սուրբ Հոգին իրապէս գործ չըրաւ, իր երկու առաքեալը չուղարկեց հոս, հոս նահատակներու արիւնով, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի զօրութեամբ եկեղեցի չհաստատուեցաւ։ Սուրբ Մեսրոպը չներշնչեց Սուրբ Հոգին։ Չունեցանք մենք Նարեկը, չունեցանք Վարդանանցը, բիւր-բիւրոց նահատակները Քրիստոսին համար մինչեւ այսօր։ Ինչպէս Սուրբ Հոգին չի աշխատած։ Եթէ կ'ըսեմ, որ այո, աշխատած է, այն ատեն պէտք է անդրադառնամ եւ գնահատեմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, պատմութենէ փրթած քրիստոնէութիւն չկայ։ Ոչ Հին Կտակարանում, ոչ Նոր Կտակարանում։ Բոլոր Աստուծոյ գործերը պատմութեան մէջ են եւ անոնք յիշատակելի կոթողներ, արձաններ եւ դէպքերով արձանագրուած է պատմութեան մէջ։ Հետեւաբար մենք ի յարգանս պէտք է յիշենք այդ բոլորը եւ փառք տանք Աստուծոյ այդ մեծամեծ գործերուն համար։ Սուրբ Էջմիածինի տաճարը Սուրբ Աստուածածնի անունով կոչուած է։ Մեզմէ շատերը չեն գիտեր այդ, բայց Սուրբ Աստուածածնի։ Հետեւաբար Մայր Աստուածածնի պէս այդ տաճարն ալ մայր եղած է։ Իր ոճը ճարտարապետական կաթողիկէ բոլոր հայ եկեղեցիներու տիպարը դարձած է եւ այդ մէկ եկեղեցին ծնունդ տուած է ուրիշ եկեղեցի։ Կաթողիկէ բառը մեզի մտածել կու տայ, որ տարբեր առնչութիւններով գործածուած է ատիկա։ Միայն ճարտարապետական ոճով չէ։ Նախ եւ առաջ, կաթողիկոսական եկեղեցին է։ Հետեւաբար կաթողիկէ անունը որտեղէն կու գայ։ Երկրորդը կաթողիկէ բառը ընդհանրական ըսել է, տիեզերական ըսել է, որովհետեւ տիեզերական եկեղեցին սկսաւ մեր տաճարով։ Երբ որ Քրիստոսը որոշեց, որ իր եկեղեցին այլեւս դադրի հալածուելէ, թագաւորութիւններու ոտքի կոխան ըլլալէ, եւ ուզեց, որ այլեւս քրիստոնեաները պաշտամունք չկատարեն ամայի վայրեր, քաթակոմբներ, տուներու մէջ, ուզեց, որ տաճարներ հիմնուին, եւ այլեւս աշխարհի թագաւորները ծունկի գան Քրիստոսի առջեւ, ուրեմն այդ գործը սկսաւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի տեսիլքով Սուրբ Էջմիածին տաճարի մէջ։ Անիկա գարնան օրը ծաղկած առաջին վարենի է։ Անկէ յետոյ է, որ աշխարհի չորս կողմերը ի նմանէ եկեղեցիներ սկսան, բայց մերինը առաջին։ Անոր համար կաթողիկէ է, այսինքն ընդհանրական է, անոր համար տիեզերական է։ Ուրեմն, սիրելիներ, գիտէք, Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Ալֆան եւ Օմեգան ես եմ»։ Ուրեմն, երբ որ Աստուած սկսաւ Երուսաղէմի հետ գործ մը, եւ իր կատարին պիտի հասցնէ Երուսաղէմով, այդպէս ալ Աստուած սկսած է այս Հայաստան աշխարհը, այս հողատարածքին վրայ, ուրեմն Օմեգան պիտի դառնայ նաեւ աշխարհի վերջաւորութեան։ Մենք մեր արժէքներու մասին փոքր կը մտածենք, բայց Աստուած եւ Քրիստոս ունի իր ծրագիրները։ Հետեւաբար, օր մը պիտի գայ ոչ միայն հայոց աշխարհին, այլ ամբողջ աշխարհին օրհնութեան աղբիւրը պիտի դառնայ Սուրբ Էջմիածին։ Ես ունիմ այդ հաւատքը եւ այդ տեսիլքը, դուք ալ պէտք է ունենաք եւ աղօթենք, որ Աստուած իջնէ վերստին այս տարածքին եւ հոստեղէն բաշխէ իր օրհնութիւնները։ Մայր տաճարը մենք բոլորս շատ կը սիրենք եւ անհամբեր ենք անոր վերաբացումին։ Վստահ եմ, որ դուք ալ շատ անհամբերութեամբ կը սպասէք, ես ալ անհամբերութեամբ կը սպասեմ։ Բայց ամենէն անհամբեր սպասողը Վեհափառ Հայրապետն է, որ իր կեանքի թերեւս մեծագոյն գործը պիտի ըլլայ եւ մեր ազգին նուիրուած 400 տարի նուազագոյն նորոգութեան պէտք չունեցող ժառանգ մը պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, Վեհափառ Հայրապետը, երբ որ այդ տաճարը նորոգելու սկսած է, հարկաւ թէ գիտեմ, որ քննութիւններու հետ զբաղիլ շատ դիւրին գործ չէ։ Կարելի չէ ժամկէտ դնել քննութիւնները նորոգելու ատեն, որովհետեւ ինչ որ ձեռք կը նետենք, կարելի է ձեր ձեռքը մնայ։ Եւ այնքան փուլուն վիճակի հասած էր, որ Մայր տաճարը թերեւս 300, 400 տարի նորոգութիւն չէ տեսած, եւ հիմա ձեռք կ'առնուէր եւ միլիմեթրիկ աշխատանքներ կը տարուին, մենք տեսանք եւ այցելեցինք, եւ լաւ լուրը այն է, որ մի քանի ամսուայ գործ մնացած է, եւ այդ գործը պիտի կատարուի, եւ տաճարը եւ իր ժողովուրդը պիտի ողջագուրուին անհամբերութեամբ եւ աղօթքով կը սպասենք այդ օրերը։ Վեհափառը իր աշխատանքի սկզբունքը դարձուցած է կատարելապաշտութիւն եւ լուծարում, յատկապէս տաճարներու վերայ։ Հետեւաբար ինքը Պօղոս առաքեալի այն խրատին անցող հոգեւորական մըն է։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Ինչ գործ որ կ'ընես, ձեռքիդ ամբողջ զօրութեամբ գործէ, կարծես թէ Աստուծոյ համար կ'ընես»։ Ուրեմն, սիրելիներ, պէտք է մենք այսօր հայրապետական մաղթանք պիտի կատարենք եւ մեր Մայր Աթոռի համար եւ մեր հայրապետի համար պիտի աղօթենք անոր առողջութեան, բարեշատութեան, խաղաղութեան եւ գաւազանի զօրութեան համար։ Վեհափառներ, մենք հոս ենք, եկեղեցական դաս եւ հաւատացեալ ժողովուրդ եւ աշխարհ սփիւռ բոլոր հայերս։ Մենք լաւ կը գիտակցինք այդ սիմվոլիկ խորհրդական իմաստը եւ կարեւորութիւնը Մայր Աթոռին Սուրբ Էջմիածնին։ Մենք պէտք ու կարիք ունինք։ Կը խնդրենք ձեզմէ, ձեր տեղը հաստատ մնացէք, ձեր ծրագիրները իրագործէք, որովհետեւ մենք անձամբ կը ճանչնանք եւ կը վկայենք, որ ինչ որ ըրած էք Հայ Առաքելական Եկեղեցիին համար, յատկապէս այս սուրբ տարածքին համար, ազգօգուտ է եւ Աստուծոյ հաճոյքներուն յարմար է եւ մեծ ժառանգ կը թողու։ Աստուած օրհնելով օրհնէ ձեզ, ձեր գաւազանին զօրութիւն տայ, առողջութիւն տայ, նորանոր տեսիլքներով թող օժտէ ձեզի, առաջնորդեցէք մեզի 21-րդ դարու այս դժուարին շրջաններուն եւ մեր Հայ Առաքելական Եկեղեցւոյ աւանդութիւնները եւ առաքելութիւնը թող ծաղկի ձեր գաւազանով։ Տէրը օրհնէ Սուրբ Էջմիածինը։ Կրնա՞նք արդեօք կրկնել հրեաներու երդումը Սուրբ Էջմիածնի համար միասնաբար։ Էջմիածին, Էջմիածին, եթէ մոռանամ քեզ, թող իմ աջս կորսնցնէ իր կարողութիւնը։ Եթէ չյիշեմ քեզ, Սուրբ Էջմիածին, եւ քեզ իմ բոլոր հաճոյքներից առաջ չգովերգեմ, թող լեզուս կպչի իմ քիմքիս։ Ուրեմն, սիրելիներ, իրապէս Սուրբ Էջմիածինը ազգովին մեզի շատ բաներ տուած է։ Եւ պէտք է անիկա փոխանցենք մենք ուրիշներուն, դարէ դար անիկա։